Twe turibagira ko turi abasuku babadutumye. Ntabariho baheza manda atavuze n'ijambo na rimwe hajya mu Kigobe, arindira uwo mbonera karaveri yamanitse aha cemanika na jewe gusa. Ukazoba uri kinebwe, ntihagire abenegihugu hamwe, abenegihugu bakwiye hamwe bavuga bati: "Mbega inyuma y'ujya tuzoronka uwundi?" Bidakunda ko bigenda uko, kuko demokarasi ni intwaro y'abenegihugu ikorera abenegihugu. Byose bigaruka ku mwenegihugu. Gouvernement du peuple, intwaro y'abenegihugu iharanira abenegihugu, kandi bakaba abenegihugu nyene batwara. Ico gituma bakubwira bati abenegihugu nibo batwara. Mwibwirizwa shingiro vyanditse neza, abenegihugu nibo batwara, aribo bavyikoreye canke baciye kwa baserukira. Ababaserukira rero ntibajye bashinga amateka. Urumva, twe turibagira ko turi abasuku babadutumye. Ntabariho baheza manda atavuze n'ijambo na rimwe hajya mu Kigobe, arindira uwo mbonera karaveri yamanitse aha cemanika na jewe gusa, kuko none wumva yaragiye kuguserukira. Uwuguserukira uraza ukavuga uti: "Ndagiye kwa bosi. Bosi ni gute?" Bosi akakubwira ati: "Wewe ntiwatuvugiye vya bindi? Nta kindi gishasha mubona novuga?" Mukamubwira, mukamutuma, agaca agenda mu Kigobe ati: "Abenegihugu barafise ingorane ni." Je naravye inama nshingamateka zo muri East African Community, ibi bihugu vye bavuga Icongereza, mubona hari aho sisa zisana n'izo nama nshingamateka zacu. Sinzi ko murabiraba, ntawe basa basana. Naronde none ni kubera iki usanga abashingamateka bo muri Tanzania ari bishirira, ibishirira kabisa nyene? Uramubona akavuga ati: "Abenegihugu sivyo bavuga, genda ugire uku nuku nuku." Bije bariko barayitora, ntivyoroshe ko baraba ibikorwa bizokorwa. Muga narabiravye, nca nsanga muri Tanzania canke i Bugande, naho wewe uba witoza ko umushinga amateka, wewe nyene ku gahanga kawe bategerezwa kukubona. Twebwe natwe ingumbirira ku mvyeyi. Ntimurondere ngo nahandi, ahandi bagutora wewe ukavuga wewe. Urumva rero twebwe turacari muri ya logique y'ibiti, ntituraja muri logique yo guserukira bene gihugu. Turabasuku rero, ntitubanze rero ako kantu tugatware yuko amatora tuba tugiye gutora abatubera abasuku. Nawe niwiyumvire ubwo jewe mvugwa neza. Turaheruka kuyaga nabo bagiye kwitoza bigenga, hariho ikibazo bantuye ngo barakibajeje, cavuga ngo wewe woshobora kuronka amajwi nk'ayo, ngo kashawe, ngo wewe woronka ayo majwi yo. Je ndababwira nti birashoboka, uwigenga akaronka 80%. None uzanye liste y'ibigaba, hagaca haza umuntu yigenga w'intungane azwi na benshi bose, bacavuga bati: "Je nitorera urya, nitorera urya," ukazona amajwi arayatwaye. Mwari muzi kugira amaliste hajya mupfa kuyafyinako, ntimushaka kugira liste tsindwa. Uriko uragira liste ugira abakandida abantu bavugwa neza, abantu b'intungane, abantu ubona ko koko bagororokeye, abantu baboneka ko bazoba abasuku. Nico gituma gushimikira kuri ako kantu umusuku. Jewe igihe mwantora muri campagne nivuga ntico niyemeje, ngiye kuba umuhutu wanyu, mwaca muntwenga. Mwari muzi ko ari iby'ubuhutu n'ubututsi. Oya, uvuze ngo bajya ujya muhutu wanje, ni umuntu agukorera, yaba umututsi yaba umutwa, ni umuhutu wawe. Nivuge rero ngiye kuba umusuku wanyu, ngiye kuba umuhutu wanyu, mwaca mwitwenge. None sindi umuhutu wanyu? Gutsinda ni ugushikana abarundi. Hahandi wavuga uti: "Nkeneye ko Abarundi batunga, bagatunganirwa mu vyabo no mu babo." Igihe bitazoba biri uko, ntuzobura urashikira intsinzi. Harya rero nimuvuge muti iki tugese najya uvuga ngo ni intsinzi ni biriya uvuga ngo amatora araheze, nashitse yo kaba kuba umusuku. Wewe ugiye rero umenye ivy'igihugu, ivy'Abarundi bose, ugiye kubitunganya ku neza y'abo Barundi nyene. Nk'ubu ukavuga uti: "Mbega vyokenda gute kugira ngo simbone umwenegihugu akenye agenda miguru wazi?" Ukaca uvuga uti: "None ntibishoboka." Ugateka umutwe, kandi ntuvuge ngo we wariryamiye, wowe uri kuteka umutwe. None sivyo wemeye?